Сымайылны къарт атасы Умарны атасы Къалтур уучу да, гёжеп да болгъанды. Къырымдан келген ханланы гёжеплерини сыртларын жерге салгъан Къалтур болгъанды ол. Жырчыны атасы Унух бла къарт атасы Умар Мекка бла Мединагъа хажиликге баргъан жерлеринде ёлелле. 10 жыл болгъан жашчыкъ окъууну къоюп, ишге жарашады. Ёксюзню жашауу ачыды. Терен ангылы улан бир-бир акъсакъалла эслемегенни кёреди ол. Сымайылны ангысы ёседи. Баш алдагъан затлагъа сиймейди. Ол жашауну башха тюрлю ангылагъаны себепли жаны ауруйду. Жаратхан Аллахды аны сакълагъан. Тауну тарында жашагъан Къарачай кёп затладан кенгде къалады, жангы жашау, революция келгинчин. Большевиклени уллу къуллукъчуларыны бири Алийлени Умарны сыйы Кремлде уллу болгъанды. Жангы къралны уллу картасында революцияны башчысы Ленинни къолу бла Эльбрус тауну къатында Къарачай деп жазылады. 1920-чы жыл Алийлени Умар Горский республиканы санында Нарсана ара шахары болуп, Къарачай миллет округну къурайды. Бир талай замандан аралыгъы Микоян шахар болуп, округдан Къарачай автоном область къуралады. 1943-чю жыл къарачайлыла кёчгюнчюлерине дери Нарсана шахар Гитче Къарачай районну аралыгъы болуп турады. Сызгъырып учхан къушну марабызындан, санга уа мен не ахшылыкъ этейим? Кюнчыгъышда уа ёгюлде юлюшюм. Эртде туруп суугъа язгъа чыкъсам а, тёрт да саным бирден алай уралла. Чаба кетип ат юсюнде арыса, жюрегиме хошлукъ келип солуйма. Сизге да жюрегимден юлюш этейим, сизни бла айланыргъа сёз берейим. Узакъ жерледен мен салып келеме, кесим кибик батырланы излейме. Бешигиз да беш элден сиз да келгенсиз, бир-биригизни уа, уста, сиз билмейсиз. Тенгликни жюрютюрге ант этейик, жуюкълукъда жашаргъа сёз берейик. Таулада ташла къоймай къарыу сынайсыз, мен да алтынчы болуп сизге къошулдум. Нёгерликде тюз жол бла барайыкъ, кёкню юйюнде берекетни кёрейик. Тау аллында къамиш баш юйле кёреме, арбазда уа жюрюген адам кёрмейме. Бу тийреде адам улу болурму? Аллыбызгъа чыгъып салам берирге. Атландыла батырла бары бир болуп, шуёхлукъда жашаугъа ала бир болуп. Душманлагъа къадяулукъчу болмазгъа, халкъла бла эркинликде джашаргъа.